Sveitarstjórnarráðherra segir að þau sveitarfélög sem hafa fundið hvað mest fyrir efnahagslegum áhrifum kórónuveirufaraldursins þurfi aðstoð síðar á þessu ári til að geta staðið undir lögboðinni þjónustu. Samkomubann setti sterkan svip á hátíðahöld á þjóðhátíðardegi Normanna í dag. Í fyrsta sinn í áratugi var engin barnaskrúðganga. Norðmenn á Íslandi heldur líka upp á daginn. Helgihald hófst aftur í kirkjum landsins í dag eftir að samkomubannið var rýmkað og sundlaugar verða víða opnaðar á miðnætti. Fastagestur í Laugardalslaug segir að það hafi verið kvöl og pína að komast ekki í sund. Gosbrunar stóðu upp úr gólfinu, segir íbúi við Spítalastíg í Reykjavík, þar sem fráveitu vatn flæddi inn í að minnstakosti þrjú hús. Talið er að rusl, fita og blautklútar hafi stíflað fráveitulögnina. Sala á hjólhýsum, tjaldvögnum og öðrum ferðavögnum hefur aukist mikið frá því í fyrra. Í einhverjum tilvikum skýrist salan af ferðatakmörkunum vegna COVID-19. Gott kvöld. Sveitarstjórnarráðherra segir að það liggi fyrir að verst stöddu sveitarfélögin þurfi aðstoð þegar líður á árið því þau geti ekki staðið undir lögbundinni í þjónustu. Staðan er áberandi verst í nýju sveitarfélögum. Sveitarstjórnarráðherra lagði fram minnisblað eða skýrslu byggðastofnunar áhrif hruns ferðaþjónustunnar á atvinnulíf og tekjur sveitarfélaganna á ríkisstjórnarfundi í fyrradag. Hann segir útlitið jafnvel nokkru dekkra í henni en búist hafi verið við. Það eru þrjú sveitarfélög á Suðurnesjum, fimm á Suðurlandi og eitt á Norðausturlandi sem að koma áberandi verst út úr en satt best að segja að þá er þetta gríðarleg áhrif á öll sveitarfélög í landinu. Gistinætur í öllum þessum sveitarfélögum síðastliðið sumar voru bornar uppi af erlendum ferðamönnum og voru í kringum 90% allra gistinátta. Áætlaði er að atvinnuleysi í maí verði frá 17 og upp í 44% í sveitarfélögunum nýju, verst verður það í Mýrdalshreppi. Og útsvarstopp sveitarfélagan á þessu ári lækkar 4-40% eftir sviðsmyndum byggðastofnunar aukið atvinnuleysi. Stjórnvöld er nú að greina heildarstöðu sveitarfélagana með sambandi íslenskar sveitarfélaga til að finna út til hvað aðgerða þurfa að grípa segir Sigurður Ingi. Það skýrist á næstu 4 eða 5 vikum. Og svo verður rætt við þau sveitarfélög sem koma verst út og reynt að finna leiðir. Það er eiginlega fyrirliggjandi að í einhverjum af þessum tilvikum að þá munu þessi sveitarfélög þurfa aðstoð við það hreinlega að standa undir lögboðinni þjónustu einhvern tíma þegar það líður á árið. En staðan er ekki komin þangað núna. Samninganefndir Flugfreyjufélags Íslands og Icelandair hafa setið á vinnufundum hjá ríkissáttasemjara frá því fyrir hádegi. Icelandair leggur kappa á að langtímasamningur náist við flugfreyjur fyrir hluthafafund á föstudaginn. Þar verður tekin afstaða til þess hvort fara í hlutafjárútboð, þar sem reyna á að ná inn 29 miljörðum króna í nýju hlutafé. Icelandair hefur þegar gert langtímasamninga við flugmenn og flugvirkja og stendur atkvæðagreiðslan þá samninga yfir. Icelandair vill að flugfreyjur skili meira vinnuframlagi fyrir sömu laun, en flugfreyjur segja að þær hugmyndir þýði 40% af kjaraskerðingu. Eftir því sem fréttastofan kemst næst telst staðan í viðræðunum viðkvæm og deilendur verjast frétta. Guðsþjónustur hófust aftur í kirkjum landsins í dag eftir að samkomubann var rýmkað. Þess var vandlega gætt að 2-metra reglan væri virt. Og þetta er alveg sérstakur gleðidagur að guðsþjónustur og helgihaldi hefst að nýju. Við veigum vona á þeim sem að eru verulega messuþurfið. Kirkjugestir voru nærri 40. 2-metra reglan var tryggð með bleikubandi sem sýndi hvar fólk mátti sitja. Þetta er svona eins og bara við byggingarhankvöldir að það er verið að byggja upp kirkju að nýju. Og svo erum við náttúrulega með bara aðskilda innganga inn í kirkjuna. Það er gengið inn hérna norðan og sunnan megin. Flestum var létt að geta farið í messu en ekkert opið helgihald hefur verið í 2 mánuði vegna samkomubannsins fyrir í dag. Það hefur reynst þeim sem mist hafa ástvinni erfiðast en mest máttu 20 koma saman við útför með presti og kór. Það hefur reynst mjög mörgum afar erfitt. Bæði hefur verið erfitt að framkvæma þetta og hlýta þessu og bara eiginlega sætta sig við að maður getur ekki kvatt samferðarfólk sitt. Það er mjög þungbært. Og það hefur líka verið mjög þungbært fyrir okkur prestana að þurfa að segja við fólk því miður það komast ekki fleiri inn. Því hafa margir ákveðið að halda minningarathafnir seinna. Kirkjan hefur ekki upplýsingar hvað margar minningarathafnir eru á döfunni.
En heldur fólk raunverulega minningarathöfn? Er ekki erfitt að rífa sárun upp aftur? Veistu það, ég held það. Ég held þetta geta orðið mjög flókið. Af því að þegar þú ert búin að kveðja þetta er allt, fylgir allt ákveðnu takti og tíma, þá getur orðið mjög erfitt. Og í sjálfu sér kannski verður þetta fjarlægara og þá verður ekki þörfin eins mikil. Ríkisstjórn Benjamins Netanyahus og Bennys Gantz tók við völdum í Ísrael í dag eftir 1.5 ár án meirihlutastjórnar í landinu. Það þurfti þrennar kosningar til að þeir næðu saman myndun stjórnar en þeir hafa hingað til verið svarnir andstæðingar. Netanyahu gegnir forsætisráðherra embættinu í 18 mánuði og þá tekur Gantz við. Netanyahu sagði í ræðu sinni í dag að hann teldi að ísraelsk lög ættu að gilda fullu á landtökubyggðunum á Vesturbakkanum en Sameinuðu þjóðirnar telja þær byggðir vera ólöglegar. Norðmenn héldu þjóðhátíðardaginn hátíðlegan í dag með heldur óhefbundnu sniði vegna COVID-19. Meðal annars var engin barnaskrúðganga í fyrsta sinn í 70 ár. Sendiherra Noregs á Íslandi segir að þessi staða hafi gert norðmenn enn áfjáðari í að halda upp á daginn. Lúðrasveitir tryggðu fjarlægðarmörk við hátíðahöldin í dag, en það þurfa þær eins og aðrir að hlýða reglum. Bann við samkomum fleiri en 50... Aftur með þennan inngang. Norðmenn heldu þjóðhátíðardaginn hátíðlegan í dag með heldur óhefbundnu sniði vegna COVID-19. Meðal annars var engin barnaskrúðganga í fyrsta sinn í 70 ár. Sendiherra Noregs á Íslandi segir að þessi staða hafi gert norðmenn enn áfjáðri í að halda upp á daginn. Lúðrasveitir tryggðu fjarlægð. Dagný Friðjónsdóttir er í Laugardalslaug, Hólmfríður. Er allt í reiðu þar? Já, hér er allt í reiðu. Pottarnir eru nýmálaðir, enda hefur tíminn víða verið nýttur í þrif og viðhald. Ég get fullyrt að það er erfitt að stinga sér ekki hérna ofan í, en það eru enn 5 tímar í að það megi, en erfiðast er þetta þó fyrir fastakúnana. Og þetta er búið að kvöl og pína fyrir mig og fleiri að komast ekki í sundlaugarnar. Og sérstaklega þessa sundlaug, af því ég mæti hérna á hverju morgni klukkan 7 og syndi alltaf 500 metra og svo fyrir auðvitað í pottin sem er hérna og ræðum málin. Í staðinn hafa sundfélagarnir hist í kaffi. Og aðal umræðefni er bara hvenær opnar sundlaugin. Þannig að það er að skefa morgun sem betur fyrr. Pétur ætlar ekki að láta sig vanta í fyrramálið. Helmingi færri mega fara í sundlaugarnar næstu vikur en venjulega. Það verða því mest 350 manns í einu í Laugardalslaug en ekki 700. Býstu við biðröð í fyrramálið? Nei, ekki kannski strax í fyrramálið en svona setjið bara þarna morgun. Hvernig ætlaðu að bregðast því? Það býður fólk bara, það er ekkert öðruvísi. Það er engar fjöldatakmarkanir í pottana eða slíkt? Já, það sé svona 2 metra bilið sé bara virt, eins og hægt er sko. Það er bara samvinna, vera ekkert mjög lengi í sundi, mæta að komast fleiri að, þetta er bara þannig. En eru einhver tíma mörg um þetta á fólk? Nei, ekkert formlegt sko, þetta er líka, þetta verður eftir með að pikka einhvern frekar en annan sko. Reglurnar eru misjafnar í hverri sundlaug. Á Selfossi verður líka opnað á miðnætti. Þar eru fjöldatakmarkanir í potta, sánu og einbað. Við eiginlega reynum að búa til aðstæðar þannig að fólk geti haft bíl á milli sín. Í helstu pottana eru 8 manns, þannig að það sé hægt að hafa smá, en auðvitað er það misjafnt eftir stærð. En inn í sánuklefan erum við að miða við 3. Við þurfum að miða þetta svolítið eftir aðstæðum hjá okkur. Og höfum sem fyrir fyrir fengið það frá almannavörnum. Svona sundlaugarnar hafa fengið að útfæra það svolítið eftir aðstæðum í rauninni. Já, og hérna hjá okkur er Steinþór Einarsson, skrifstöðustjóri hjá Reykjavíkurborg. Steinþór, af hverju eru þið að opna á miðnætti? Já, laugarnar eru búin að vera lokaðar núna í 8 vikur og við höfum núna fengið heimild til að opna 18. maí og með takmörkunum þó
Það eru bara 50% af því hámarki sem við getum tekið á móti sem að við höfum leyfi fyrir núna. Og við sáum fram á að fyrsta daginn ef við ætlum að opna 6:30, þá kom þessi hugmynd að það gæti verið mikil traffík á þessum fyrsta degi eftir þessa löngu lokun og þá tókum við þá bara ákvörðun að úr því við meðum opna 18. þá bara opnum við leið og 18. gengur í garð. Og þetta er svona til þess að geta komið fleirum að þá höfum við bara 22 klukkutíma opnun fyrsta daginn. Búistu við örtröð á morgun og hvar og hvenær þá helst? Já, við eigum von á því. Það verður kannski örtröð klukkan 12 þegar við opnum. Eina myndi við miðnætti. Það verður kannski örtröð, ég segi ekki að verður kannski örtröð miðanótt, en það verður örtröð örugglega mjög snemma í fyrramálið. Gestir eru vanir að koma 6:30 og margir fastagestirnir myndu vilja koma miklu fyrr heldur en 6:30. Þannig að ég á von á því að þeir verði komnir snemma. Og hvernig verður sóttvörnum háttað? Búistu við að þurfa að hafa afskipti af gestunum? Já, sko, við reynum náttúrulega að þrýfa sko, mjög vel og það verður hérna aukin þrýf hjá okkur. Við þurfum síðan að treysta gestum. Við erum hérna með í þessari opnun að þá gert ráð fyrir því að 2-metra reglan, hún verði hérna viljiði eins og hægt en auðvitað verður hver og eitt gestur, hann verður að hugsa sig og taka tillit til annara. Það sem að eru hérna þrengsli í pottum og annað að fólk sé ekki að troðast og virði þá sem er í kringu sig. Og hvenær búistu við að það verður slakað enn meira á þessum fjöldatakmörkunum? Það er gert ráð fyrir að með þessum 50% takmörkunum það verði fram til annars júní, þá verði farið upp í 75% og svo öllu líkindum 15. júní að þá erum við komin upp í 100% aftur. Einmitt. Takk fyrir þetta, Steinþór, og við kveðum hérna úr Laugardalslauginni. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dagný. En Barack Obama, fyrrverandi forseti Bandaríkjanna, segir að slæmt ástand þar skýrist af því að fullorðnir menn taki ákvarðanir eins og börn. Þessu hefur verið tekið sem gagnrýni á ákvarðanir stjórnvalda í tengslum við COVID-19. Þá vilja demókratar rannsaka brottrekstur embættismanns sem var byrjaður að rannsaka utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Steve Linick starfaði sem rannsakandi í utanríkisráðuneytinu og hafið rannsókn á Mike Pompeo utanríkisráðherra. AFP fréttastofan hefur eftir nafnlausum starfsmanni demókrata að efni rannsóknarinnar hafi verið grunur að hann hafi notað embættismenn til persónulegra verka. CNN segir Pompeo sjálfan hafa mælt með brottrekstrinum en það var Donald Trump forseti sem rak Linick. Mitt Romney, flokksbróður Trumps er meðal þeirra sem hafa gagnrýnt brottreksturinn. Hann segir á Twitter að þetta eigi sér engin fordæmi. Brottreksturinn ógni lýðræðinu og raski valdajafægi sem stjórnarskráin kveði á Demókratar telja þetta pólitíska ráðstöfun og hafa óskað eftir gögnum hana frá Hvítahúsinu og utanríkisráðuneytinu. Engin opinber skýring hefur verið gefin á brottrekstrinum. En Trump fékk líka gagnrýni frá Barack Obama fyrrverandi bandaríkjaforseta, þó að hann hafi ekki nefnt eftirmann sinn á nafn. Obama hélt ræðu í gegnum netið við háskólaútskrift. Doing what feels good, what's convenient, what's easy, that's how little kids think. Unfortunately, a lot of so-called grown-ups, including some with fancy titles and important jobs, still think that way, which is why things are so screwed up. Þetta hefur almennt verið skilið sem gagnrýni á hvernig tekið hefur verið á COVID-19 faraldrinum. Það þá í annað sinn á einni viku sem Obama gagnrýnir stjórnvöld, en hann hafði fram að því haldið sig til hlés frá því að hann lét af embætti forseta. Það ætlum við að reyna aftur við þessa frétt. Norðmenn heldur þjóðhátíða daginn hátíðlegan í dag með heldur óhefbundu sniði vegna COVID-19. Meðal annars var engin barnaskrúðganga í fyrsta sinn í 70 ár og sendi herra Noregs á Íslandi segir að þessi staða hafi gert norðmenn enn áfjóðri í að halda upp á daginn. Lúðrasveitir tryggðu fjarlæðamörk við hátíðahöldin í dag, en það þurfa þær eins og aðrir að hlýða reglum. Bann við samkomum fleiri en 50 manna í Noregi gerir það verkum að stórir hópar sjást ekki og skrúðgöngum barna var sleppt í fyrsta sinn frá seinni heimstyrjöldinni. Í staðinn voru litlir viðburðir allt land. Hákon Krónprins og Mette Marit Krónprinsessa mættu ásamt börnum sínum Ingrid Alexandru og Magnúsi og eitt slíkan í Asker, skammt sunnan Óslóar. Hefðbundin athöfn var við konungshöllina í Ósló. Hurra, hurra, hurra! Ekki þó alveg, því almenningur gat ekki verið viðstættur, en skólarnir í Ósló sendu fulltrúa með fána skólana. Konungshjónin fóru svo í óvæntan bíltúr Ósló sem gaf fólki óvænt tækifæri til að heilla þau.
Norðmenn á Íslandi létu ekki sitt eftir liggja á þjóðatíðardaginn. Sendiherrann lagði blómsveigað minnismerki í Fossvogskirkjugarði í Reykjavík norska hermenn sem létu lífið hér á landi í seinni heimstyrjöldinni. Hvordan holder du sånn feiringsstemningen i disse tidene? Ja, jeg tror at vi nesten har blitt enda mer opptatt av å feire 17. mai enn tidligere. Fordi vi da ser at dette ikke noe vi bare kan ta for gitt. Så jeg tror alle har mobilisert utrolig mye 17. mai-stemning over hele Norge, over hele verden. Norheim sier at nordmenn séu ánægðir med hvernig tekið hefur verið á faraldrinum þar i landi, sem sé ekki ólíkt því sem gert var á Íslandi. Vi har en assisterende helsedirektør i det helsedirektoratet, som heter Espen Nakstad. Og for oss så tror jeg nesten vi lyder i Espen, akkurat som her vi lyder i Vidi. Gratulerer med dagen. Tusen takk, tusen takk. Furet vær bitt over vannet med i tusen hjelm. Tjón varð þegar vatn flæddi inn í nokkur hús við Spítalastíg í Reykjavík í dag. Fita og blautklútar stífluðu fráveiturrör í götunni og það olli lekanum. Kona sem býr við götuna segir að þetta sé í annað skiptið á þremur dögum sem lekur inn hjá henni. Slökkviliðið mætti með tvo dælubíla á Spítalastíg upp á hádegi í dag. Vatnsæðin var að minnsta kosti 20 cm eða meira í einu húsinu í það minnsta. Stífla myndaðist í fráveiturlögn í götunni þannig að vatn safnaði saman og braust upp á yfirborðið. Ingibjörg Friðriksdóttir myndlistamaður var að taka til í kompu í kjallarunum og á milligangi. Og meðan ég var að því, þá bara allt í einu, eins og hendi væri veifað, þá komu tveir gosbrunir bara að vatni upp gólfið og augabragði, þá bara fylltist gólfið af vatni. Auk þess segir hún að vatna við flætt upp víðar. Eftir að slökkviliðið kom á vettvang gekk vel að dæla vatninu burt. Eftir að meta skemmdir en ljóst að tjón hefur orðið bæði á fasteignum og innanstokksmunum. Þetta alveg stór tjón fyrir mig því að öll verkin mín, myndlistaverk, þau voru undir sem sagt inn í svefnherbergin hjá mér og ég þurfti bara að fara með þá á haugana því þau voru ekki bara gegnum sósa, þannig að þetta var sárt. Með vatninu kom líka alls konar óhreinindi. Eftir því sem næst verður komist flæddi vatnin í að minnstakosti tvö önnur hús og öllu tjóni. Ingibjörg segir ekki hægt að vera í húsinu eins og ástandið rakalykt og subbuskapur og hún þurfi því að flytja að heiman í einhverja daga. Ólöf Snæhjón Baldursdóttir upplýsingafulltrúi Veitna segir að stíflan hafi myndast vegna rusls, fitu og blautklúta. 11 slökkviliðsmenn slösuðust þar af fjórir alvarlega í miklum eldsvoða í tóbaks- og rafrettu verslun í Los Angeles í gærkvöld. Slökkviliðsmenn höfðu verið þar við störf þegar ákveðið var að rýma bygginguna vegna sprengihættu. Á meðan verið var að rýma húsið varð mikil sprenging. Eldur barst í nálæg hús og það tók slökkvilið 2 tíma að ráða niðurlögum hans. Í húsinu voru geymdir gas og olíukútar til framleiðslu á efni í rafrettur og á olíu sem meðal annars notuð við kannabisneyslu. Enginn hinna slösuðu í lífshættu. Mun fleiri hjólhýsi hafa selst það sem af ári en í fyrra, það sama einnig við aðra ferðavagna. Takmarkaðar utanlandsferðir skýra það að einhverju leyti. Það hefur væntanlega ekki farið fram hjá neinum að fólk hvatt til að ferðast innanlands í sumar, bæði eru ferðamöguleikar til annarra landa takmarkaðir og ekki víst að allir séu áfjáðir í að fara til landa þar sem verr hefur gengið að ráða við útbreiðslu kórónuveirunnar. Þegar ferðast er innanlands þarf að græja sig fyrir slíkt. Sala á ýmsum ferðabúnaði hefur aukist töluvert samkvæmt tölum frá Samgöngustofu fyrir mars og apríl í ár og í fyrra. Sé litið á skráð eigendaskipti á notuðum hjólhýsum sést að í mars í fyrra voru eigendaskipti á 79 hjólhýsum en 72 í ár. Í apríli fyrra gengu 194 notuð hjólhýsi kaupum og sölum en í síðasta mánuði voru þau 356. Tiltölulega lítil breyting var á milli ára á sölu notaðra tjaldvagna í mars en munurinn meiri í apríl. Í fyrra í apríl urðu eigendaskipti á 65 tjaldvögnum en í ár 159. Sé litið á ný hjólhýsi var nánast sami fjöldi nýskráður í mars bæði árin, en í apríli fyrra voru 65 ný hjólhýsi skráð, en 94 í síðasta mánuði. Fólk sem selt hefur slíkan búnað og fréttast hann var rætti við segja margi svari auglýsingum þegar þær birtast, og mikil umferð hefur verið hjá fyrirtækjum sem selja ferðavagna. Já, ég kefti með tjaldvagn. Og ætlar að ferðast inn allans í sumar þá? Já, reyna það, svona að fara hringinn, það sem að sólin verður, maður reynir að hlusta á viðfregnir áður, sko.
Hefur þetta COVID ástand og svona takmarkað ferðamöguleika til útlanda, hafi það áhrif ákvörðun þína? Já, það gerði það nú því að ég er með þarna hús út af Spáni sem að maður getur ekki farið núna. Svo að maður verður að breyta sig aðeins og fara hérna innanlands og ferðast hérna. Já, það er svona spá í tjaldvagna. Spilar það eitthvað inn í þær pælingar þínar að það verður erfitt að ferðast til útlanda þetta árið? Nei, það er rauninni breytir engu. Við erum vön að ferðast innanlands og bæði upp á hálendi og á tjaldstæðum, þannig að þetta er rauninni breytir engu fyrir okkur. Já, þarna var rætt við Sigurð Kristjánsson í fyrraskiptið og í seinnaskiptið við Eyþór Eðvaldsson. En heimsóknabann á sjúkrahúsum leggst ekki illa í alla. Danskar ljósmæður greina aukna ánægju meðal nýbakaðra foreldra með að geta notið fyrstu dagana með nýfæddu barni sínu án heimsókna frá fjölskyldu og vinum. Við hafði valgt að kalla hann með Bertel, og hann blev født der í mandag morgen. Det første døgn, der sov hann bara. Sov. Jakobsen er ein þeirra sem hefur eignast barn nú þegar að heimsóknabann er í gildi á öllum fæðingadeildum í Danmörku. Jeg synes virkelig, det har været en lettelse. Jeg kunne slet ikke forestille mig at skulle have besøg. Altså, vi har jo ikke lavet andet end at være på ham. Man ved jo ikke, hvornår han sover, og hvornår han skal amme, man ved ikke, hvordan det går med amningen. Og der har det bare været rart, at der ikke har været nogen, der har siddet og kigget på. Og Jakobsen er ikke en om það að njóta næðisins med nýfættu barni sínu. Ljósmæður merkja umtalsverða ánægju meðal nýbakaðra foreldra áskipuð róleheitin. Barnet bliver mere roligt, mælken falder hurtigere til, og på den måde kan vi se, at børnene faktisk kommer i en bedre trivsel. Det vi ser, det er faktisk, at de børnene, de taber ikke lige så meget i vægt, og der er mange flere, der har en god ammeetablering, når de rejser herfra. En nu heller under endalok heimsóknabanns á spítölum líkt og víðar. Vi skal jo ikke indføre, at nu er der besøgsforbud her for tid og evighed fremover. Men kan vi på en eller anden måde alligevel drage de her positive erfaringer med og lave en form for restriktioner? Þá ætlum við lítið til veðurs. Á morgun er útlit fyrir austlæga eða breytilega átt á landinu, bjartviðri í flestum landshlutum og 5-10 stig hiti yfir daginn. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum, en það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttirnar í kvöld. Þriðji og síðasti hringurinn á Ísamótinu í golfi var leikinn á Hlíðavelli í Mosfellsbæ í dag. Það voru ekki allir sem mundu eftir því að halda fjarlægð í þýska boltanum helgina. Frisbeegolf heldur áfram að stækka hér á landi og nær ómögulegt er að verða sér úti frisbeegolfdiska þessa dagana. Og Valsmenn eru klárir í slaginn í úrvalsdeild karla í fótbolta. Þeir fóru í óhefðbundna æfingaferð helgina. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Sveitarstjórnarráðherra segir að þau sveitarfélög sem hafa fundið hvað mest fyrir efnahagslegum áhrifum koronaveirufaraldursins þurfi aðstoð síðar á þessu ári til að geta staðið undir lögboðinni þjónustu. Samkomubann setti sterkan svip á hátíðahöld á þjóðhátíðardegi Norðmanna í dag. Í fyrsta sinn í áratugi var engin barnaskrúðganga. Norðmenn á Íslandi heldur líka upp á daginn. Helgihald hófst aftur í kirkjum landsins í dag eftir að samkomubannið var rýmkað og sundlaugar verða víða opnaðar á miðnætti. Fastagestur í Laugardalslaug segir að það hafi verið kvöl og pína að komast ekki sund. Gosbrunnar stóðu upp úr gólfinu, segir íbúi við Spítalastíg í Reykjavík þar sem fráveitu vatn flæddi inn í að minnsta kosti 3 hús. Talið er að rusl, feta og blautklútar hafi stíflað fráveitulögnina. Sala á hjólhýsum, tjaldvögnum og öðrum ferðavögnum hefur aukist mikið frá því í fyrra. Í einhverjum tilvikum skýrist salan af ferðatakmörkunum vegna COVID-19. Það er ekki fleira í fréttum í dag. Næst á dagskrá eru íþróttir og veður. Fréttastofan verður næst á ferðinni í útvarpinu kl. 10. En fréttaþyrstir eru myndir á að rú.is er með vakt allan sólarhringin. Við þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl.